Кимдир бу? Сайфуллагь. Сайфуллагь. وسيف الله المسلول بالكسوة القطبية. وتم بقاؤه نقشبندي له، كيلاني رباه لا قلب. Машаллагь. Машаллагь. Аллагь берекет этсин. Намаз чакъырайыкъ. О вакътиде Къырымны, Франция, Англия, Испаниялар гелип, араб гьукуматлагъа ерлерин алып, оьзлени къуллугъун этип, байлыгъын алып, шулай колония деп бар, шулай этеген эсе, шо гиши, бу пача, мадрасаланы кёп этген, алимлени. Алимлени кёп этип, бары да халкъ динге гелип, дин артына тюшген заманда, мусулманлар гючлю болгъанда, олар къувалагъан оланы барын да. Булай къувалай болгъан. Гьатта не ерде къыркъ, араб гьукуматлар 52 бар чы, къайсы гьукуматда бир зулму эте тура деп эшитсе, шонда да барып, шолагъа да кёмек этип, тайдыра болгъан деп айта. Гелгенлери. Шулай адам болгъан, шо гиши тюш гёрген. О гиши агъы валилерден де болуп къалгъан, бек яхшы гиши болгъан. Гьатта бир яхшы гиши болгъан эди, бир шайых гиши Закка бара болгъан, имам Шафиини уьстюне зияратгъа бараман деп барагъан заманда, оьзюню Салагьутдинни атасы Аюпгъа айтгъан, бу Аюп болгъан, Аюп хан. Аюп хангъа айтгъан, Салагьутдин ондан сонг тюшген. Айтгъан, шу гишини сен шу имам Шафиини уьстюне де алып барып, бары да харжын этип, алып да гел деп. Шулай бек гьюрмет эте болгъан, илмугъа, динге гьюрмет этеген пача болгъан. Абурлу болуп, бу сагьатда уллу зиярат къылгъан, уллу, огъар бек макътавлу назмулар, шиърулар да чыкъгъан гиши. Огъар тюшюнде гёрюп, Пайхаммар алайгьиссалам айтгъан: «Нуретдин, — деп айтгъан, — шу мени эки гиши инжитип тура, шулардан къутгъар гьали», — деп айтгъан. Пайхаммар гёрюнген. Бир иш болмаса кюй ёкъ Мадинада деп, Мадинада бир иш болмаса кюй ёкъ деп, асгерин де жыйып, яхшы акъча да алып бара Мадинагъа. Мадинагъа барып айта: «Савлай Мадинаны халкъы жыйылсын, мен мавлет этемен», — деп айта. Жыя, бары да халкъны, уллу, гиччи, къатын гиши, барын да жыя, мавлетде оьзю айлана къарай, адамлар араларына таба айлана къарай. Шу эки де гиши бармы экен Пайхаммар гёрсетген гиши деп. Тапмай. О заман айта: «Дагъы гиши къалдымы?» — деп айта. «Валлагь, шу Пайхаммарны хоншусунда, Пайхаммаргъа къабурда къуллукъ этип турагъан адамлар бар, шолар къалды», — деп айта. «Шоланы алып гелигиз», — деп айта. Алып гелсе, къараса, шу Пайхаммар гёрсетген адамлар. Шу мен айтгъандай, шу жугьутлар барып теге къараса, къуюну тюбюнден къую къазып, Пайхаммарны къабуруна ерли зат етишип тура эди деп айта. Урламагъа. Шуну алмагъа. Алып гелип урлап, орнун мысгъылламагъа Пайхаммарны. О заманда о гиши, ону Пайхаммарны гьакъ чыкъармагъан чы. Ондан сонг о гиши къабурну кёп арыдан алып, бетондан, темирлерден бек уллу этип бегитди деп айта. Бегитген заманда бир арыдан алып жетген заман, хоншу тюшюп гете чи, тюшюп, къабурну мюйюшюнден таба ачылды дей. Гёрюнмей йимик ярыкъ берди деп айта Пайхаммарны къабуру. Шолай, мен ислам булан, бусурманлар булан, Пайхаммар булан, булан гетген гьиллачы халкъ чы бу. Аллагь къабул этсин, я Рабби. Аллагь къабул этсин. Аллагь къабул этсин. Гьали яхшы ёлда бар. Сав болугъуз. Эсен-аман туругъуз. Гече-гюнюгюз яхшы болсун. Аблай, машина. Гьали эсен-аман туругъуз. Яхшы ёлгъа барыгъыз. Яхшы ёлгъа барыгъыз. Яхшы ёлгъа барыгъыз.